Oh! Naabrimees! Vaata! Aned kohal! Kevad käes või mis? Sinul on see kalender ka nagu ane selga vesi. Ikka ennustad kevadet veelindude tuleku järgi. Jaa, vanaisa õpetas. Tead, mul see aasta vahimees tuli päris tare ligi. Jälgis, kuidas teised niidu peal toitu otsivad. Vahimees, sa mõtled seda vana isalindu. Ma nägin ka teda. Ja see tähendab palju päikest, häid sõnumeid ja head abikaasat. Me panime omal ajal tütrele isegi veelinnu järgi nime, Lagle. No näed, sa ise elad ka nagu veelinnu rahvas muiste. Ega mind nende moodsate nimedega aneks ei püüa, jah. Eesti rannikualad ja rannikumeri on peatuspaik pikal rännuteel. 2–3000 kilomeetrit jääb lindude talvitus ja pesitsusalade vahele. Eesti on Põhjamere servaalade ning Tundra ja Valgemere vahel üks olulisemaid rändepeatuspaiku paljude linnuliikide jaoks. Siin on hea toituda. Nii sõltub Eestist ka see, kuidas linnud Arktikas pesitsevad. Me oleme vastutavad mitte ainult meil pesitsevate lindude hea käekäigu eest, vaid on ka kohustus kaitsta meie rannikumerd ja lahtesid, et säiliksid ka sobivad toitumisvõimalused nendele miljonitele lindudele, kes siis Eesti vetes oma peatuse teevad. Inimese poolt oleks tehtud kõik võimalik, et oleks tundrasse jõudes lindudel hea konditsioon ja nad saaksid asuma pesitsema. Kui lindudel õnnestub Eestis koguda piisavalt toidu ja rasvavaru, on nad pesitsusalale jõudes heas seisundis. Kui ei, on nad nõrgemad ja võivad pesitsuse vahele jätta. Kõige suurem oht Läänemerel talvituva auli jaoks on õlireostus. Põõsaspea neemel tehtud vaatlused näitavad, et auli arvukus on 10 aastaga vähenenud 3 korda. Lindude rändepeatuspaikade keskkonnaseisundi mõju ulatub riigipiiridest palju kaugemale.